Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Nangose atipai mliponi kama ndivuti mulibani monga mukuona ndibwe kwambiri toyamba ndiosanga kwambiri kuona Debedoye kama ndiosanga kwambiri kuona unyingi otero sinane before I hear. Yeah, happen. Put in Wakompodo and Papa Agenda. Ndugu zangu Mandipona aje. Mandipona? Oka nani laga. Kama so ile ni maukona ni kwambie. Nikafika kwa Agenda. Ni mali basi ndafika kwatu Kompodo. Ndafika kitu sokali Kompodo. Choncho ndiofana kwambie. Kodi mabulangano na wali fasali moi pantanta itale ile nako kwambie kwa Maniso ndikozi ya Maniso ndikana mpape zangu usanga ndikuzoa kujitu Maniso bibi moye kwa Maniso ile nako kwambie ine Nabragono, with the Jazz, Confusion, 16, the niggas farm, right? Taki Kuru Kwamdi, that is the biggest in the history of this country. In Navamina, we managed to actually, of President, this was a drink of the way, did it already? Kwamba namba 1 ndufuna kutosa former Loipa Lord MCP. Tatu hii ndufuna kumanda Zipo la Sopano. Zipo la Sopano Ladi Bipi Afodi Nilpanzina. Zipo Lord ndufuna kwambie Monga Nanya, what is in Estonia? For August 2018, after the next, Nana told him one day, if Malawi is not careful, one day, people will rule this country, and Malawi will be held hostage. Mukupulika Jim Tingazi, Mukupulika. I know everyone here speaks English. So I want to know please one day. For now, I couldn't speak English. That is Samawa. Zikolina, Antoipa, Azama, Zikolino, the boy from Mali, Zaka, Kapo. De Maunado, Ukapo, Umpari, Ukapo, Wanja. Ukapo Zonzido, Ukapo Bana Ufu, Kudumu Kuyangu, Ukumanjira. Ukuende, Ukumanjira. Unepa Internet, Ukumanjira. Ukapo mena. Ndiye mania kudidlaka Ukapo. Ndiye ile nakotoa kuna September 16th. Ndikupume sanje. Hivyo. Then the manga Zipo, with the kind Zipo Alpino, Wokomea, Tuanse, Otakimu Humozi, Kapan Tunumozi, Kapan Tungo Mozai. Zipo, onse Muzipo Muno, Ataro Sanga, Monga Naona,
report that the United Nations inayakodi kwa maiko 193 Malawi the number 2 and Pakistan commands on the Pakistan. And I need to son Pandi, the son Zanga, the son Pawi, the son Nyumba, the son Shido, the son Kudia, wherever ana wapita kusoko. Zaki son Pandi, in 30 lele, manifesto yake. Kurikambla September 16th. Secondary school in that time, Yaule. Yaule. The Mako and the Gaddafi and Mako. Parents are made something a man of school. In that time, I am. Yaule. Long job, Kaima Manifesto. Nasopano. Mutingerezi. Mutinyanja. Demo Chirumuka. About 500 pages. Nikubema kudi mwerenge zumeta imbame. Palizosia siana zime ifa ulipange munu Malawi. Kiamba pa September. Pisa kusinta zipo lino. Kwa kusinta. Monga za chuma. Kwa chuma. Chitoke. Central government. The bidder is being demanded. Rural areas. Nama is subject to central government. The bidder Madiaman. What did this year say? It's high the budget. Let the budget develop. Adwami Seu, Masukuru, Jose Asha Comanso. Azeman Shiro and Adwami Mamo. Kuna sabi utalo kaplan siro ay. So yung gana zuwari mataon, dibeda yung mini. Dibi wole. Inazo, ife, yukna, lakine. Wakuli zidike, kaplan yukuti, ibote. Nekzo elanu, munago yusa, mabojan, makajan, wangahoi munagulisa. Munga vota twaziano ni mukaundo mungu mupile kuri ezanga mupila mene mukavote jerigoye ena mnanda ndama makama ndama akakupa ndama zitenge tenga ndama kwa mtabome mutavote ndama zan dizanu ndami sonfeanu Dila kuba sai na kulimbo mwenye. Atepo. Ndami sonfeanu, ndamu mezo. Nde mtawode chauda ukufanda maya. Kwa mugore tifamsuna kwenye Malawi atae wantende komanza wapile pasoko. Monga na nina 2019. Kwenye mkadimu chirukuko mwote DPP. Ngari bongre wa sabo DPP. Ngati bongre kombolo ne musangena mpanizira. Ngari bongre itendere musange DPP. Wangani frankanda kablankando musangena tambazmezo ndiye munakwa tu 2019 munakwa ndikuthamanisa ine mwachikongo koma that's okay ndakakhuja ndisokona ndakakhuja koma timbane kuti msabowose kunyenzo pa September 16 musafanira misekene njayo pa September 16 mkawate kuti mitambala mezo ndikimanga po kimanga po basi inotikondi kabadini usabula limezo yosabuda
Tanzania choncho tikopita kunzuzu mphayaza ndikuzoka mbili tidabya tikadawina like this celebration pamanganeka ego it's like a celebration kuphang'ombe ndikokuwa paongo choncho kulitonse zafangaye de aboga sei mwendo bino kwematokera zoka mbilonse zikawon tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.